Nogo sokphaijak ang yang nogo. Ani kwkwi. Amani khe khulugwi khibirkha. Baire surungwi toni rw chwng tok. Hinkhe norok swngo ani kwkwi sabai tong, sabai tong hinwi phunukgano. Wngko bihik bai tongo ko bihik bai. Nana. Yang khe tei masa nana. Thepung chanai tongo. Mokho bwsai. Nanani bwsai. Nanani bwsai ko. Gobindo. Gobindo. Borok bura, buini chwng swkang. Chai tong phaikha. Bondok thingna rwngkha si bo. Chwla da naithok nai gedi bono. Naithok bo nai khe phunuk ta. Ya. Naithok ko ni phunuk ta. Kok maliya, saliya. Budu. Thepung chai ni gara na. Tabuk khe diboni mai chana nai tongo, mai hingka hinkhe dadu songro se chana nai tongo, dadu kwchar soro, mane ani daini buphang soro ta, yango hinkhe moi beraina phaijak, hinkhe bo beraina phaijak hinkhe bo chanai tongo, yang tei masa mami chwrai thujak ayango. Amani gana mo hinkhe moi amano solo kisa. Ayang da hwnkha mo? Biyang? Oma ayang phuna hadi. Biyang thanai? Biyang o? Ma talangnai ta sadi hinjak tei baki khe ta. Biyang. Ma biyang thana khun bai tola thana khun nana. Chacha. Bini dada no thwi tongma nukma se gana o thangwi rogwi tongo yo. Aswk khasijak. Kabya si. Borok mangnwi no aswk jala ri riye aswk kap thaya si borok. Tini ni horni mai mui songwi tongo, tabuk khe tok bahan songwi tongo, hai phano ang ani mama tei masa soro se tini mai chana naio ta, oino jaga o se nogo chaya tini mai, ani yakni chana muchungjago hinwi songwi tongo. Ni bung tamo? Hena da hana? Hena. Hena? Bwkhanai phulmani heno da? Oh. Ni amo mui songma da thok, ang mui songma da thok nai nai. De. Nana biscuit chamani diba berajak ta nuka o. Amo se. O pun. Biscuit sani tongnai do. He he. Kharkho. Biscuit bukugo hana. Bomoni. Iko, sari sari. Sari, kijak tongna naila. Sari. Twi rok tukui pai tabuk khe kisa eko mama song nok rogo beraina nai tongo ta. Selero nogo saichung hinkhe ama bo kwrwi voice over se khaimani sio tangwi hinkhe tang kaman video o tang jeno sound kasaya wng thangkha o video o. Tini yango current bo voltage kom tangwi jeno sai manliya. Ama kwrwi ni nok rok haino mokjak se wngwi tong sio. Nok rogo bo colour rok bo khaimaya kuchung. Olo ani kwkhwi no kaina swkang se khalai risinai, hinkhe nok rok bo paisukya kho nuka rogo bo. Nuka rok paka rok riya kho, tola bo rwjakya kho se simo. Haino mane nok tangwi paikha hinkhe no se phaikha hinkhe chwng oro. Aboni bagwi. Khe to teibo kwkhwi saichung se tongo, nana bai tongo ta. Aste aste kaina swkang rok khaya sara wnglakha, tabuk boro din rok hamya choli tongma somoi nuka rok aswk paio kho chini no. Haino saka saka simi siko tong dorop ta. Tawa tawa thulai manwi le. Roma roma siro. Ayang kwkwi thui tong. Bateng ya khuna. Oh my oh. Jamra bo thwi bangma sa. Jamra bo thwi bangma. Bazar o twi khali phari ma nong ma aswk bango. Thari thaka yango. Kereng kereng. Pur torkari twi hai po ang pur torkari sanam jok ni ruti da. Oh, yes. Ruti sto hai po. Huni chaka. Oi. Ai pha ruti sa lagi na. Ruti sana bagwi nya oro ruti. Dudung la. Hai re gym khai tongo bono hadi ko. Gym khai tongo ang sa de. Phai ran gana phai de. Nwng kok rok ma kha swngnai lagi na phai de. E phai de. Phai de nwng tini bai khe kwlai rwkha bo tini si noro ni. Nwng pai abo phai de nan gana se phai de. Paya. Payo nwng abo boro pai tongna bo abo ni se hiligi jokha. Nwng paya phai de yango thunta. Ni buk tam saka da kho. Sadi. Buk tam sare. Kaya abang sari ya ke. Sadi. Buk tam saka da. Buk tam a. Ai ni buk tamo. Abang sari ya ke non tai. Tai Sprite dok sari ya nono. Ma but phai. Tadi ni tamo. Bumung bo saya. Tabuk khe nogo thana nai tongo, tongwi manliya, 4 din hai tongma baino, yango mami achukjak mobile thwngwi tongo. Yango hinkhe Maggi pai tongo, bobo thanai bwla bazaro. Ang khe to lama degeno ongkhorwi toroknai, nana hinkhe bazaro thanai. 4 din hai tongphai phano mili mili tongma hai ma tongkha, haiphano phaiphinai tei koyek din tongwi phaiphinai hinwi tongo ang. Ari gwnai ani ya le amani se. Olo sweety se ridi. Thang sinai nogo iko mokho mai sanai tong. Ando gundra. Watwi bo phai tongo. Tena khe nukjagwi tongkha. Thangkha nogo. Nogo hwnsa o babuno. Sini mane watwi tem tem phai tong. Ang bai baksa nana bo thanai bazaro, ang hwnkhe to nongkhorwi tongnai, bo hwnkhe bazaro thanai ta. Hinkhe chini nok gana o hospital ni tini udbodon tong bwla hwnkha hinkhe o jaga o borok kwbangma phaijak, police rok bo phaijak, sabo phainai nai, sabo udbodon khai painai abo to ang saimanya. Hai phano borok kwbangma yang twi chwngno lai rina naiya wngwi tongo iko. Niki bai aswk laijak ta chwng khe tabuk. Song paikha nogo tabuk hwnkha hinkhe ani samung kwbangma khaijaknai tongo, nok rok mwnam tongpaikha, nogo hukjaknai, hukjaknai, tarpore se nogo ri rok sujaknai kwbangma tongo, hwnkha hinkhe tini video aswkno sinai, naising tongdi ani next video.